Hola, hola, ¿cómo están? Espero que se encuentren súper bien. Yo soy Hilary y como dice acá abajito en el título del video, hoy les traigo un nuevo video que es, vamos a hacer el especial de 200 suscriptores, que el especial de 200 suscriptores vamos a hacer slime. Y pues vamos a comenzar. Bueno, los materiales son EGA, yo usaré silicona porque no tengo EGA escolar blanca, entonces usaré silicona. Ahí vamos a usar también espuma de afeitar para que no se le olviden. Bueno, es opcional. También usaré detergente en líquido. Yo usaré acción. Vamos a echar el pegamento. Yo usaré todo el envase porque quiero un slime grande. Ustedes pueden echar la cantidad que ustedes quieran. Yo usaré toda la silicona porque me encanta el slime grande. No sé por qué, pero me encanta. Y es mi primera vez haciendo slime, entonces no critiquen si salió mal. Entonces, ahora le voy a echar espuma de afeitar. Yo echaré muchísima espuma de afeitar porque quiero que quede muy fluffy. Y si quieren pueden poner colorante. Yo quise ponerlo blanco. Y bueno, vamos a mezclar todo muy bien. Voy a echar más espuma de afeitar y a mezclar hasta que quede, la cantidad de espuma de afeitar que queramos. Como es mi primera vez, a mí no me salió tan bien el slime, entonces pues bueno, voy a echar más espuma de afeitar, más. En serio, yo soy muy exagerada, así que por favor no critiquen. Bueno, yo soy muy exagerada echando las cosas, entonces, bueno. Así, como decía, le puedo echar colorante o brillo. Yo le quiero poner blanco, o sea, transparente, pero no se me puso transparente como yo quise por el espuma de afeitar. Vamos a seguir mezclando muy bien. Lo más importante, el detergente en líquido. ¿Por qué es más importante? Porque eso es lo que hace formar el slime. Usted puede poner borax. El borax lo venden en la farmacia, entonces pueden poner borax. Yo como no quise poner borax porque creo que es muy difícil encontrar, pero había, bueno, no sé si había, pero no quise comprarlo. O puede poner lente para ese líquido que para limpiar los lentes. Pueden ponerlo con bicarbonato, pero yo no le puse porque no tengo. Entonces usar detergente, pues detergente. Y vamos a comprarlo y vamos a comprar la cosa para limpiar los lentes, para hacer el slime, pero o sea, no hubo tiempo, entonces encontré lo que había en mi casa para que se haga slime y eso es lo que había. Y con eso se hizo slime. Yo voy a echarlo a poco porque no quiero un slime duro. Yo quiero un slime que parezca que está aguado. Entonces, pues no voy a echarlo a poco, no de que muchísimo. Yo he visto personas que hacen el slime y le echan muchísimo y le sale duro, entonces no les recomiendo. Pónganlo, echen el detergente a poco. Eso se lo voy a recomendar. Y vamos a seguir mezclando hasta que quede nuestro slime. Ustedes pueden, si no lo quiere tan espeso y nada de eso, bueno, si quieres le puedes agarrar con las manos y ir masando hasta que no te pegue en las manos, pero yo no quise que me pegara en las manos y entonces seguí hasta que se pegue del bol. Hay personas que están el slime que está pegado en el bol y lo agarran con la mano y se le pegan a la mano y no le importa. Siguen amasando y queda el slime. Pero a mí no me gusta que me quede nada en las manos. Entonces, casi está quedando mi slime. Y pues vamos a seguir mezclando.
Ahora sí es hora de agarrarlo con nuestras manos y masando. Miren, se oye mucho, se parece muy fluffy. Yo en la cámara no se oye fluffy, pero en serio hace muchísimas cosas. Digo, hace muchísimo ruido. Hace muchísimo ruido, como y esa cosita. Lo que hace no es tan fluffy. Ahora sí lo voy a sacar. Ahora voy a poner un poquito más de espuma de afeitar porque no está esponjoso, pero se oye fluffy, me miento en serio. Pero quiero que esté muy esponjoso, entonces ahora voy a sacarlo del bol y para ir amasando más y no se me pegue en las manos. Le voy a dar un tip, que si el slime se seca, te recomiendo que lo ponga en agua caliente y se pone con y se redite un poquito y en serio se te queda igualito como antes. En serio te recomiendo. Ese es mi primer tip que te doy. Y sí. Y sigo amasando hasta que no se me pegue en las manos. A mí se me cae de las manos el slime porque está súper aguadito. Y entonces voy a echarle más espuma de afeitar para que quede más esponjoso. Miren, suena, pero no se va a oír en la cámara. Ahí la que me estaba echando el detergente era mi hermana, que estaba al lado mío. Ay, si preguntan quién me graba, nadie me graba, por supuesto, nadie. Por si preguntan, pues nadie me graba. Y bueno. Perfecto. Ahora vamos a seguir amasando y a jugar. En un slime nunca se puede, o sea, no mentira, no voy a decir eso porque después, no mentira, pero bueno. El slime es súper divertido, te recomiendo que haga el slime. Díganme en los comentarios si has hecho slime, fluffy o como quieras. Si quieren que haga un slime scratchy, pues le voy a hacer el especial de los 1000 suscriptores. 1000 suscriptores, ok. Entonces voy a echarle más espuma de afeitar, que me encantan las cosas esponjosas. Entonces, bueno, ahora voy a jugar. Me dejaron las uñas, pero esto se va a quitar, yo lo sé, va a ser muy divertido quitármelo, pero bueno. Ya que también slime, como no tenía una tapa, lo que hice es que puse papel aluminio. Ese es un tip que les doy a ustedes por si no tienen una tapita. Esto, miren, aquí está, muy lindo. Yo lo quise transparente, pero se me puso... Suena mucho, pero no sé por qué suena.
y fue muy divertido hacerlo. Es mi primera vez haciendo un slime solita. Y parece que es súper chulo y es muy fluffy. Y si se seca, como que el mío está secándose un poquito, les recomiendo que lo pongan en agua caliente y luego le echan más espuma para que no se vaya muy fluffy, ¿ok? Y entonces espero que te haya encantado el video y el especial de los 100 suscriptores. Si te gustó, si fue así, denle like, manita arriba y también por este slime. Y suscribirte, no se te olvide compartir este video con tus amigos. Bye.